No, esei ta primordial. Den radio bo tin strictly formatted, òf den radio, den media en general, televishon, whatever, bo tin strictly formatted radio stations anto bo tin mixed format radio stations. Mixed format radio stations tabata algu di antes, si na radio kuminsá. Tin vários kos, nan tabata meskla. Na mesun emisora bo ta tende músika klásiko, bo ta tende músika pop, bo ta tende novelanan, bo ta tende notisia, bo ta tende etc. Etc. Awendia, ku konglomerashon di radionan ku nan ta traha huntu bou di un kompania, bo ta un sports radio, un talk radio, un AC radio, un CHR radio, un urban radio, anto esei so nan ta hasi, nan ta konsentrá na mes riba e format. Na Kòrsou ta difísil, pasobra na Kòrsou bo tin un merkado hopi mas chikitu. Pa ta strictly formatted. Anto mi ta kere esei ta buta ku strongly strictly formatted radio na Kòrsou no ta funshoná 100%. Pasobra e merkado ta muchu chikitu. Well, Easy ta toka papiamentu tambe, pero dia mi a kuminsá ku Easy, e tempu ei tin podisé 11 radio, awor ku tin kasi 30. E idea ta di mi, m'a pensa, well, di kon mi tin ku bai hasi algu ku otro hende ta hasi kaba i probablemente ta hasié mihó ku ami ta bai hasi. Kon mi ta bai kuminsá kompetí ku, por ehèmpel, notisia? Butamentu di talk, tur emisora tin talk. Tur emisora ku ta toka músika tin un DJ ku ta praat plaatjes aan mekaar, ku ta hasi hopi bon. Ke men mi di, well, bon, mi ta drenta un merkado ku ta otro. Anto, esei a buta ku m'a skohe pa no talk, music, commercials, ku loke nos yama liners, ku ta por ta public service announcements òf loke sea. Anto, el a funshoná. Dia mi a kuminsá, un hende ku tin un radio na Kòrsou a bisa mi, e ta duna mi 6 luna. Despues 6 luna e kos ta bai funshoná na Kòrsou. Awor tin 27 aña. Ke men nos t'ei ainda. Pa kuantu tempu mas mi no sa, pero nos t'ei sí.